Lu tahu kagak? Si Pur dapat kaos dari demenannya. Kata lu, gua kapan dapat kaos dari Ani? Assalamualaikum. Udah cepetan ambil. Iya, Be. Waalaikumsalam. Apa? Mancing? Ayo atuh. Ayo, ayo. Assalamualaikum. Lu lagi ngapain, Rat? Ikut gua mancing yuk. Ya sekarang. Masa habis lebaran? Habis lebaran mah waktunya silaturahmi. Ya, ya. Oke dah ya. Assalamualaikum. Sur. Ya, Be. Bikinin gua kopi. Oke. Ineke. Kaosnya pas. Cie, yang kaosnya baru. Udah kasih tahu Ani belum, Mas Pur, kaosnya baru? Itu idenya Ani loh. Permisi, Kang. Kenapa lu? Saya lagi bete. Lu bete sama gua? Bukan, Kang. Saya bete sama kecengan saya. Neng Ineke ngasih kaos bagus sama si Purnomo. Kasian juga loh. Kakak Tisna, stop, stop. Ada ojek? Iya, tapi ojeknya kurang satu. Telepon ojek aja. Kenapa harus telepon kakak ojek? Nah, itu dia sudah datang. Kakak ojek. Ojek. Yuk. Berangkat. Ini, Be. Dit, lu periksa dulu dah, masih bagus kagak? Kalau udah kagak bagus, lu beliin dah yang baru, ya. Bang. Ngapain lo? Dari Ineke dong. Gua udah tahu. Masih kenceng, Be. Nggak usah beli yang baru dah. Bisa dapat ikan yang gede kagak? Kalau mau dapat ikan yang gede, bukan tergantung sama pancingannya, Be. Tapi tergantung umpannya. Bener juga lu. Emang Babe mau mancing di mana sih? Tahu, yang tahu tempatnya Haji Murad. Ya udah, Be. Baik-baik kecemplung empang ya. Nih Be, Udin jalan dulu ya. Iya, iya. Rambut lu tuh rapin dulu. Banyak abang-abang begitu. Oh iya. Di sana, sana. Iya Be. Tolong Be. Gua mancing belum. Ya udah Be. Ya. Assalamualaikum. Salam. Gimana masukin ya? Main gandengan aja lu berdua. Ongkosnya? Sayang belum bayar? Belum. Maaf, beta kira tadi sayang sudah bayar. Nih. Ayo sayang. Bet, saya juga belum. Ayo sayang. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada onta digigit kucing. Waktunya kita mancing. Berangkat. Po, kopi satu. Ya bentar, gue beres-beres dulu. Saya lagi bingung, Po, sama Neng Ineke. Padahal saya yang bantuin nyari rental mobil. Malah si Pur yang dapat kaos baru. Kemarin sih nelpon Neng Ineke sama saya, nanyain ukuran kaos saya. Kirain saya yang bakalan dikasih. Ternyata. Min, lu ngomong apaan barusan? Dari Ineke dong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, senjata gua. Ada hujan dalam gua. Bagusan punya gua. Saya juga punya, Beh. Mana? Di Sukabumi. Lu tahu kagak? Si Pur dapat kaos dari demenannya. Kata lu, gua kapan dapat kaos dari Ani? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. Bang Herman, aduh. Kebetulan nanti siang abang mau ke kota. Jadi mampir dulu ke sini. Nggak bilang-bilang. Saya belum rapi-rapi, Bang. Belum rapi-rapi tapi kok sudah cantik. Bang Herman. Darman bisa aja. Lu kenapa gua tanya diam aja? Lagi saya wawan, Dor.